Nọyaẹnmwa Osanobua ne ọ rhan orhiọn rhan ima ekhọe, ne ima ya họn ẹmwẹ ọnrẹn, ne ima vbe ya na erhunmwu ghe ẹre, ne ọ gie orhiọn ima huan, ne a miẹn erhunmwu ne ima na Osanobua miẹn, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ebe ne ọ huanrẹn Psalm 1 uviẹn 3, ghe emwi ne ọ khare. Ọ wẹ ọmwa ni ne ọ lele Osa, ọ gha ye vbe erhan na kọ ye ọkpẹn zẹ. Erhan ni ọ vbe mọmọ rẹn vbe ẹghẹ ne ọ khẹke. Ebe ẹre ẹ vbe ku, ẹ vbe ra. Emwikemwi ne ọ rhirhi ru, ọ khian ma nẹ. Ọ hia wẹ isẹ, isẹ. Emwikemwi ne ọ rhirhi ru, ọ khian ma nẹ. Ẹmwẹ ne Osanobua tae, a sẹtin fi ẹe werriẹ. Eyan ne Osanobua yan rẹn, a sẹtin fi ẹe werriẹ. Erọọ vbe a gha lele Osa khian, ọnii ọre ne a guan kan na. Ee, ọ rrọọ vbe a gha lele Osa khian, vbe a gha lele Osa khian. Ẹ i re emwi ne a mu kharria vbe ehe. Wẹ gha lele Osa khian, erọọ, wa miẹn ọẹn. De u ma vbe lele Osa khian, ẹhẹn, wa vbe miẹn alughan ne ọ rrọọ. Rhunmwuda Osanobua sẹtin siẹn egbe ẹre, ẹmwẹ ne ọ tae te ọ gha muẹn sẹ ne Osanobua mwa. Ọ wẹ ọmwa ne ọ lele Osa, ọ gha miẹn ẹre vbọ, ẹ te ọ gha miẹn ẹkua kẹkan, ẹ te ọ gha lele ẹkua kẹkan. Ebe ne ọ huanrẹn tama ima, emwa eso rrọọ ne ọ lele Osa, Osa na fi ẹdagbọn iran werriẹ. Ghe Ebraham, Ebram a ka tie ẹre, erha a ye Ebram kha. Ọ na ya fi ẹe werriẹ, ọ na ya khian Ebraham. Osanobua ghi fi ẹe werriẹ a khian Ebraham, ọ na ya khian erha ọghe ẹvbo hia. Ẹhẹn. Ma miẹn. Ghe Aizik izogie. Ẹghẹ ne a na biẹ ọmọ na ghe Aizik na, ma i te kha ghe, iye ma i te kha ghe irẹn gha zẹdẹ biẹ hiehie. Sokpan ọ ghi biẹ, ọ na ye vbene ọ khọ imina, ọ na tie ẹre izogie, Osanobua fi ẹe werriẹ. Jekọb, ọ lele Osa. Ẹghẹ ọ na kpa vbe owa, te ọ lẹ kpa vbe owa rhunmwuda emwi ne ọ khian vbe owa, ọ ma gha rhiẹnrhiẹn, ọ ma khẹke. Ẹyẹn na khian yo yo, ọ ma rẹn eke ne ọ de fi, ọ na ya de fi otọ ne ọ biẹ ima. Odọ nii ọ na do miẹn okhuo rrie, ọ na miẹn okhuo rrie, ọ na do biẹlẹ, ke irẹn ke ọvbokhan rẹn ke umwẹ obọ na rhie hia na biẹlẹ, Osanobua na fi ẹdagbọn ẹn werriẹ. Erriọ vbe nọ ne Enọk kevbe Noa, emwa ni lele Osa ne Osanobua rhan nọ zẹ. Enọk ọ wa lele Osa, lele Osa, ọ wa lele Osa la emwi. A ma wẹ egbe miẹn eke na re yi rhunmwuda ọ lele Osa, odẹ ne ọ huanrẹn. Ne a lele Osa, ọghe orhiọn ne ọ huanrẹn a ya kha. Ne a lele Osa, ọghe ne a fi werriẹ vbene Osa gualọ yi a ya kha. Erọọ ne ọmwaikọmwa ne ọ lele Osanobua. Ye vbene gie emwi ne ọ rhie yọ na khian, ọ wẹ ọmwa ne ọ lele Osa, ọ ye vbe erhan na kọ ye ọkpẹn zẹ ne a ma amẹ ye. Erhan na kọ ye ọkpẹn zẹ, ukpoho, ebe ẹre hia fẹ wa mose. Ebe ẹre hia fẹ ọ bi kọnkọnkọnkọnkọnkọn. Vbene ikpẹn bi kọnkọnkọn vbe ugbo. Erriọ vbe ya mu ọmọ vbe ẹghẹ ne ọ khẹke. A i sẹ evba na gualọ ma ghi miẹn ọẹn. Ọmwa ne ọ lele Osa ye ọmwa ne ọ rre ọkpẹn zẹ, erhan ne ọ rre ọkpẹn zẹ. Erriọ vbe nọ ne uwẹ, de uwẹ na lele Osa. U gha lele Osa, u mu afianma fua, u mu ogue fua, u mu irhiabe fua, u mu agbọn dan fua. U gha lele Osa, u gu Osa duẹki. U gha gu Osa duẹki, wẹ gha miẹn agbọn na. Ee, ọghe ọfumwegbe, ọ gha la odaro, ọ ghi iyobọ, ọ gha fiangbe, ọ ghe ẹfe, agbọn ne ẹmwẹ fo. Nọyaẹnmwa Osanobua, u ru ẹse o, emwi ne u tae ẹ i ma khian lele, rhunmwuda wẹ sẹtin siẹn egbe uẹ. Gie ima miẹn ehe ne ọ maa ne ima ya lele uwẹ khian o, fiangbe ima vbe owa kevbe odẹ, ke iwinna ke owa kevbe emọ kevbe amwẹ, kevbe etẹn kevbe iyafẹ ne ọ rre ima orhiọn. Ne ima lele uẹ sẹ ofo mwẹ ne ima vbe miẹn afiangbe ne ọ rrọọ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ.